Okay lang. Kuha na lang pagka gusto. Masaya. Picture. Pangalan mo yan. Yan ang pangalan mo, ah. Yan ang pangalan. Mga timon. Ubusan niya. Sure. Maliit, akin. Maliit, maliit. Ay, dala ka na rin baso pa. Ayan, oh, open mo. May video. May video ako. Ako, kung ganda na ako siya.